Ди адыгэ лъэпкъ, ди шыпхъухэ, ди къуэшхэ, сэлам фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Мэрем пщыхьэщхьэ къэс мы нэтыныр щыдогъэкӏуэкӏу. Зэрыфщӏэм хуэдэу, мэрем пщыхьэщхьэ къэс зы щӏыпӏэ докӏуэ, телелъэмыж дыдэувэу загъуэрэ хэкум докӏуэ, нтӏэ хэхэсми дыхохьэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу, езанэу апхуэдэу ди гуапэу дыкъагъэхьэщӏэ Куржы Тбилиси къалэм щыщ, дэс адыгэхэм ящыщ, ди шыпхъу лъапӏэр адыгэбзэ егъэджакӏуэр, ари иджы усакӏуэщ. Лӏыпцӏокъуэ Ларисэ ди гуапэу къыдогъэблагъэ ныщхьэбэ. Ларисэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си макъыр Уи пчыхьашъхьэ шӏу, Нарт. Уи пчыхьашъхьэ шӏу. Къытэплъыхэрэм зэкӏэм шӏуфэс фабэ къышъосэхы, шӏуфэс гуапэ непэрэ мафэм. Тхьэр зэпхуэхъу, куэду си гуапэ хъуа, ныщхьэбэ зэман узэриӏам хуэдэу. Ныщхьэбэ мы нэтыным щыдогъэкӏуэкӏу, ауэ махуитӏ дэкӏмэ ди лъэпкъым зэрыцӏыхум хуэдэу. Гъатхэ махуэ, гъатхапэм и пщыкӏуплӏым адыгэ махуэм, адыгэ махуэм догъэлъапӏэри, адыгэбзэ махуэм догъэлъапӏэри, абым теухуауэ мы пшыхьри щыдогъэкӏуэкӏу. Иджыри къэдгъэщӏэну дыхуейт ди нэтыным еплъхэм Ларисэ хэтэ уащыщ, дэнэ ущыщ, къыджытӏэпэтэмэ, ар ди гуапэ хъунут. Тхьэт. Сэ Лӏыпцӏэкъохэмэ сащыщ. Адыгеим изы къуаджэу Джыракъые сыкъыщыхъугъ. Адыгэ унагъо сыкъыщыхъугъ, сыщапӏугъ. Сятэ ыцӏэр Казбек, сянэ ыцӏэр Гощхъан. Джыракъые чылэ мыинми чылэ дах. Сэ зэрэсӏорэ зэпытэу тиадыгэ къуаджэхэм ядэхагъэ плъэгъугъэу усэ умытхын плъэкӏыщтэп. Джай фэд Джыракъыи цӏыфэу дэсхэри, ежь чылэри чылэ дах, ипсыхъокӏи, имэзхэмкӏи, ишъофхэмкӏи зэкӏэри сыгу илъ, сыгу къэкӏыжьых зэкӏэри. Ахэм атеуфауи ары усэ тхыныр зыкӏезгъэжьагъэри, зэрезгъэжьэнэу хъугъэри. Адыгэ унагъо сыкъихъухьагъ, къызэрэсӏуагъэу, адыгэ шэн-хабзэхэм атетэу сэри, сши, сшыпхъуи тянэ-тятэхэм тапӏуным пылъыгъэх. Хьакӏэм узэрэпэгъокӏыщтыри ары, хьакӏэр шӏу зэрэплъэгъущтыри ары, анахьышӏоу щыӏэр зэрэпэбгъохыщтыри ары. Зыгорэ уиунэ къихьагъэмэ, узэрэдэзекӏон фаер, упшъашъэу, убзылъфыгъэу щытмэ, унагъом зэрэщыпшӏын фаер аба, хьакӏэ къэкӏуагъэмэ узэрэдэгущыӏэн фаер, итӏанэ нахьыжъхэм шъхьэкӏафэ зэрафэпшӏын фаер, цӏыфмэ узэрахэтыщтыр, узэрахэкӏыщтыр джахэр зэкӏэ тянэ-тятэхэм къытхалъхьанэу пылъыгъэх. Джары. Итӏанэ адыгабзэр шӏу слъэгъунэу зыщезгъэжьагъэр шъыпкъэу пӏощтмэ сиунагъу. Унагъом укъикӏыншъы итӏанэ еджапӏэр ары. Еджапӏэм кӏэлэегъаджэ. Тӏэжьэӏэт. Уэ иджыпсту жыпӏат Адыгейм, Адыгейм ущыпсэуар, уи сабиигъуэр ари къащыхъуа. Нтӏэ, абы иужь еджапӏэм укъиуха нэужь университетым ухыхьащ, ара? Сытым, сыт ӏэщӏагъэкӏэ? Ары. Гурыт еджапӏэр къызэсэухым, Мыекъуапэ дэт апшъэрэ къэралыгъо еджапӏэм, Адыгэ къэралыгъо апшъэрэ еджапӏэм сычӏэхьагъ. Адыгабзэмрэ адыгэ филологиемрэ культурэмрэ яӏахь сыщеджагъ. Мыщ адыгабзэмкӏэ шӏулъэгъу, адыгабзэм шӏулъэгъуныгъэу фысиӏэм щылъыкӏотэнэу пидзэжьыгъ. Тикӏэлэегъэджэ гупсэхэм. Лъэшэу къытпылъхэу адыгабзэр къытхалъхьагъэба, адыгабзэр иушэтын, идэхагъэ, изэхэтыкӏэ зэкӏэри мы факультетым мы ӏахьым къыщытшӏагъ. Къэсыухыгъ мы факультетыр къызэсэухым, етӏанэ аспирантурэм сычӏахьи, кавказыбзэхэмкӏэ ӏахьыр къыщысыухыгъ. Джары. Ар псори мыст Мейкъуапэ университетыра хьэмэрэ нэгъуэщӏ университетым ухыхьауэ щыта? Ар зэкӏэ ары, Мыекъуапэ дэт Адыгэ къэралыгъо апшъэрэ еджапӏэр ары зыщыхъугъэр. Етӏанэ аспирантурэр къызэсэухы ыуж сылэжьэнэу езгъэжьагъ, журналистэу илъэс заулэрэ ӏоф сшӏагъэ. Ар адыгэ ӏофым теуфагъэу сытхэщтыгъэ. Гурыӏуэгъуэщ. Итӏанэ Нтӏэ, жыӏэт, абы иужь сыт? Ащ ыуж итӏанэ Хъурцэм сищыӏэныгъэ епхынэу хъугъэ. Мыкӏэ сыщыпсэунэу унагъо щысиӏэ хъугъэ, сыщыпсэунэу езгъэжьагъ Тбылыс. Къасӏомэ сшӏоигъор нарт мары мэфитӏукӏэ адыгабзэм имафэ хэдгъэунэфыкӏыщт арба. Арышъ, непэрэ зэхахьэм лъэшэу мэхьанэшхо есэты, тхьашъуегъэпсэу сыкъызэрежъугъэблэгъагъэмкӏэ. Къэсӏонэу сызыфаер гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏым 1123 илъэсым Тифлис, джырэкӏэ Тбылыс, Тбылыс къалэу тызаджэрэм, апэрэу къыщыхаутыгъагъ анахь ижъырэ адыгэ тхыбзэу Бэрсэй Умарэ ыгъэпсыгъагъэр. Ащ къызщыхаутыгъэм ыуж илъэс пчъагъэ текӏыгъэу Бэрсэй Умарэ илъэс шъитӏурэ пшӏырэ зыщыхъугъэ илъэсым, 1170 илъэсыр ары, адыгэ къыщыхэтыутыжьыгъагъ ятӏонэрэеу ащ итхылъ мары ар, адыгэ тхыбзэр мары. Къыщыхэтыутыжьыгъагъ ыкӏи ӏоф дэтшӏагъ мы тхылъым. Тифлис къыщыдэкӏыгъагъ апэрэеу, абэ Тбылыс джащ фэдэу ятӏонэрэеу, ятӏонэрэ тедзэгъури къыщыдэкӏыгъ. Сэ сэри мыщ сыдэлэжьагъ мы тхылъым. Лъэшэу мэхьанэшхо иӏэу сэлъытэ, сыда пӏомэ анахь къызэрэсӏуагъэу анахь ижъырэ тхыбзэхэмэ ащыщ мыр. Ежь Бэрсэй Умарэ иӏэпэрытх дэхьагъ. Ежь араб хьарыфкӏэ тхыгъэх мыхэр адыгабзэр. Араб хьарыфымкӏэ тхыгъэхэр зэкӏэри адыгабзэкӏэ зэтдзэкӏыжьыгъэх. Къэсӏонэу сызыфаер абдзэхэ диалектымкӏэ тхыгъэх мыхэр зэкӏэ. Джары гущыӏалъэ дэхьагъ, усэри, гущыӏэжъхэри зэкӏэ зэтдзэкӏыжьи, адыгабзэкӏи, инджылызыбзэкӏи, итӏанэ хъурцыбзэкӏи зэрадзэкӏыжьи зэкӏэ къыдэдгъэхьагъ, къыдэдгъэкӏыжьыгъагъ джащтэу 1170 илъэсым. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ, Тхьэ зэрыхуэхъуэ. Нтӏэ, уэри уи лэжьыгъэр хэплъхьащ мы тхылъми, Тхьэ зэпхуэхъу жысӏэнщ. Ары, мы тхылъым сэры нахьыбэрэмкӏэ дэлэжьагъэр мы адыгабзэ ӏахьымкӏэ мы тхылъым. Джыри зэ къэзгъэлъэгъонэу сыфай. Шъыпкъэу пӏощтмэ, псынкӏагъэп, сыда пӏомэ хьарыф, араб хьарыфылъэри къызӏэкӏэзгъэхьан фае хъугъэ, зэзгъэшӏэни фае хъугъэ. Ащ икӏэу гущыӏабэ къызгурымыӏоуи къыхэкӏыгъ зэздзэкӏы зэхъум, ау ыкӏэм зэкӏэ къыдэхъоу сэлъытэ. Хъарзынэ, хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щымынэмыщӏауэ, уэ англизыбзэри университетым щеджащ, араӏэ? Нтӏанэ. Ары. Мис зэбгъэдзэкӏыу нэгъуэщӏыбзэкӏи мы лэжьыгъэхэр пщӏыфауэ щыту пӏэрэ хьэмэрэ псори адыгэбзэу урысыбзи хэту щыту пӏэрэ? Зэбгъэдзэкӏауэ щыту, яни нэгъуэщӏыбзэм. Ары, джыдэдэм сэ хъурцыбзэри зэзгъэшӏагъэ, хъурцыбзэкӏэ сэгущыӏэ. Дэгъу дэд сӏон слъэкӏыщтэп, ар ау икъу фэдизэу къызгурэӏо, сэ сырэгущыӏэ. Ары, дэдэм хъурцэ усэ, хъурцэ усакӏохэм яӏэшӏагъэхэу адыгэхэм анахьэу афэгъэхьыгъэхэр адыгабзэкӏэ зэздзэкӏыныр ары. Поэзием ылъэныкъокӏэ усэхэр. Ащ сынэмысрэ ары сиӏэшӏагъэхэм анэмысрэ къасӏомэ сшӏоигъуагъ. Мыкӏэ адыгэхэм афэгъэхьыгъэба, Хъурцэм щыпсэурэ адыгэхэм афэгъэхьыгъэу ыкӏи адыгэ ӏофэу щытшӏэрэм фэгъэхьыгъэу нарт гущыӏэ къыпыздзэжьын. Къэӏогъэн фае. Къэӏогъэн фае адыгэхэу Хъурцэм щыпсэухэрэм ятарихъ ижъыкӏи ущылъыплъэн плъэкӏыщт, ижъым уфещэ. Ежь хъурцэпщыхэм адыгэ бзылъфыгъэхэр шъхьагъусэ зафэхъущтагъэ уахътэм, ау пшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум узеплъыкӏэрэм адыгэхэр бэу къакӏощтыгъэх Хъурцэм, еплъыщтыгъэх, зыгорэхэр къанэщтыгъэх. Арышъ, джыдэдэми улъыплъэн плъэкӏыщт Хъурцэм адыгэхэм япхыгъэу лъэкъуацӏэхэри щызэрахьэх цӏыфхэм. Гущыӏэм пае, Черкезишвили, Чаргазия, Черкеси, ежь Къэбэртаеми джащтэу япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум игъом ихьэгъагъэ хъурцэхэри адыгэ адыгабзэкӏэ гущыӏэхэу щэпсэух къызэраӏорэмкӏэ, Лобжанидзе, етӏанэ Сонакъо зыфэпӏощт лъэкъуацӏэх. Ары. Мыщ фэшъхьафэу къыхэзгъэщын, джыдэдэм адыгэхэм афэгъэхьыгъэу къэтынэу щыӏэхэр зэкӏэ тэугъоих. Ежь адыгэу щыпсэухэрэри зэтэгъашӏэх, нэӏуасэ тафэхъу, тызэхахьэ, тиконференцхэм, тизэхахьэхэм, пчыхьэ зэхахьэхэм къетэгъэблагъэх, тызэдэгущыӏэ, нэӏуасэ тызэфэхъу. Ащ фэшъхьафэу тиӏофшӏэгъоу Перцхалава Нанэ библиографэу еугъоих илъэс пчъагъэ хъугъэу адыгэхэм афэгъэхьыгъэ къэтынхэр зэкӏэ. Ар лъэпкъ библиотекэм, лъэпкъ тхылъ ӏыгъыпӏэм щэлажьэ, къыхетхыкӏых зэкӏэ щыӏэр бэ къэтынэу ыугъоигъэр. Ар зэкӏэ ежь тхылъ закъом ыцӏэ къыриӏоу щымытэу, тхылъэу къыдэкӏыгъэм къадэхыгъэ ӏахь цӏыкӏу-цӏыкӏухэр, ӏахь тӏэкӏу-тӏэкӏухэр хэтэу ежь тхылъыр егъэпсы джащтэу шӏэхэу къыдэкӏынэу тежэ. Мыщ фэшъхьафэу къэсӏон адыгэ диалектхэм ягущыӏалъи къызэрэщыдэкӏыгъэр Тбылыс бэмышӏэу, ащ ар зэхэзгъэуцуагъэр хъурцэ шӏэныгъэлэжьэу Квахадзе Алико. Алико ежь хэкужъми, Адыгеими, Къэбэртаеми аба ащылэжьагъ, нэӏуасэ, адыгэу нэӏуасэ иӏэхэм адэлэжьагъ. Ащ фэшъхьафэу етӏани Тыркуем итым бэрэ кӏуагъэ, адэгущыӏагъ, бзэу аӏулъым хэт гущыӏэхэр къышыпыгъэх. Арыба ащ фэдэ тхылъ джыри щыӏэп, мыр апэрэ тхылъ афэдэу адыгэ диалектхэм афэгъэхьыгъэу дэлэжьагъэу щытыр, къыдэкӏыгъэу щытыр. Ащ фэшъхьафэу тиӏофшӏэгъоу этнологэу Антелава Нурзар къыдигъэкӏыгъ хъурцыбзэкӏэ адыгэ культурэ ыцӏэу тхылъышхо. Мыр монографие, зэкӏэ адыгэ культурэм епхыгъэу щыӏэр зэкӏэ зэфихьысыжьи, ыугъои, ыушэти, ежь еплъыкӏи ишӏошӏхэри къыриӏуалӏэу джащтэу ушэтыгъэу тхылъыр къыдэкӏыгъ. Ащ фэшъхьафэу Антелава Нурзар етӏани апэ къычӏэкӏыгъ тхылъэу тхылъышхо хъоу Кавказ лъэпкъым исхэм ямифхэмрэ ыкӏи яшэн-хабзэхэмрэ зыфиӏорэм. Мыщ адыгэхэми ӏахьышхо щаубыты, адыгэхэмэ адыгэхэм яшэн-хабзэхэми, якультури, ятарихъ фэгъэхьыгъэу ӏахьышхо щеубыты итхылъ. Джыри къасӏомэ сшӏоигъу адыгэ культурэм игупчэ ипащэу, бзэ шӏэныгъэлэжьэу Чухуо Мераб бэмышӏэу къызэрэдигъэкӏыгъэр инджылызыбзэкӏэ абхъаз адыгэ хъурцэ абхъаз этимологие гущыӏалъэ. Тхылъышхо мэхъу, бэрэ ӏоф дишӏагъ, ащ иурыс ӏахьи джыдэдэм хьазырэу щыт, электрон шъуашэм илъэу икъыдэкӏын ежэ. Джыри къасӏомэ сшӏоигъу, ары тиӏофшӏэгъоу Бижиташвили Мариям ыгъэпсыгъэ тхылъым, ари илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ къыдэкӏыгъэу щыт. Адыгэ щыгъэгъуазэ тхылъ зыфиӏорэр, адыгэ адыгэхэм ящыгъэгъуаз, адыгабзэкӏэ зэбдзэкӏымэ зэрэхъурэр, адыгэхэм нэӏуасэ афэхъу зышӏоигъохэм, якультурэ орэхъу, ядин орэхъу, яшэн-зэхэтыкӏэ зэфэшъхьафхэм орэхъу, джащтэу нэӏуасэ афэхъу зышӏоигъохэм мы тхылъыр агъэфедэрэ щыгъозэнхэ алъэкӏыщт лъэпкъым. Сэ сшӏэрэ ӏофым ехьылӏагъэу. Нтӏэ, уи ӏуэхум жыпӏар? Сэ сшӏэрэ ӏофым ары сыкъыщыӏэмэ сшӏоигъу, Нарт. Сэ апэ Тбылыс сыщыпсэунэу зыщесэгъажьэм сегупшысагъ адыгэхэм афэгъэхьыгъэу сыд мыщ щысшӏэшъущтыр, сыд сызпылъын слъэкӏыщтыр. Арба артири анахьэу сшӏогъэшӏэгъоныгъэр литературэм ылъэныкъокӏэ щыӏэ къэтынхэр ары. Поэзием, аба усэхэмрэ поэмэхэмрэ анахьэу сшӏогъэшӏэгъоныгъэр ыкӏи къэшъыпкъэжьыгъ сишӏогъэшӏэгъон. Адыгэхэм афэгъэхьыгъэу макӏэп хъурцэ тхакӏохэм аусыгъэри атхыгъэри. Анахьэу къыхэзгъэщын слъэкӏыщт зэздзэкӏыгъахэу щыӏ Важа хъурцэ япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум ианахь цӏэрыӏо хъурцэ тхакӏоу зэлъашӏэрэ Важа Пшавела ипоэмэу Лъышӏэжь зыфиӏорэр. Мыр адыгэ закъохэм афэгъэхьыгъ. Ар адыгабзэкӏэ зэздзэкӏыгъэу щылъ, тӏэкӏу ухэӏазыхьажьын фае, ӏоф дэпшӏэжьын фае. Ащ фэшъхьафэу етӏанэ Церетели, Акаки Церетели ытхыгъэ поэмэу Аталыкъ зыфиӏорэм ащи адыгэхэм ягугъу къыщешӏы. Аталыкъыр адыгэу щытыгъ, абхъаз кӏалэ ыпӏугъ, ипӏурэу щытыгъ. Ахэм къяхъулӏагъэ, къяшӏылӏагъэ къыщеӏуатэ, лъэшэу гъэшӏэгъон дэд. Джаущтэу зэздзэкӏыгъ усабэ хъурцэхэм атхыгъэу джыдэдэм шӏогъэшӏэгъон сшӏогъэшӏэгъонэу къыхэзгъэщыщтыр мы аужырэ илъэсхэм мы поэмэхэм афэшъхьаф джыри бэмэ салъыхъугъ библиотекэм, аба тхылъ ӏыгъыпӏэм тхылъ зырыз хъоу ежь адыгэхэм афэгъэхьыгъэу, адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ атегъэпсыхьагъэу тхыгъэу поэмэ заулэ къыщыдгъотыгъ тхылъ ӏыгъыпӏэм. Лъэшэу мы къэбарым сигъэгушӏуагъ. Поэмэ закъоп, усэхэри ары. Къытэхъулӏэгъэ тхьамыкӏагъом аба иуахътэ япшӏыкӏублырэ лӏэшӏэгъум теуфагъ мыхэр ыкӏи ахэр джыри зэздзэкӏынэу сапэ илъ. Къэзгъотыгъэх, зэфэсхьыжьыгъэх, урысыбзэ зыфэзгъэхьазырыгъэх, аба урысыбзэкӏэ зэрядгъэдзэкӏыгъ, джы адыгабзэм ислъхьажьынхэу ары. Мыхэм сыда шӏогъэшӏэгъонэу ахэлъыр? А уахътэм А уахътэм тилъэпкъхэр зэгосхэу, зэпэблагъэхэу, зэхахьэхэу псэущтыгъэх, арыба? Ыкӏи тэ тилъэпкъ шэн-хабзэ горэ е тщыгъупшагъэу, е тымышӏэу, е тигъунэгъу лъэпкъхэм сыда зигугъу ашӏыщтыгъэр? Сыдэущтэу тыкъаӏуатэщтыгъа? Сыдэущтэу тигугъу ашӏыщтыгъа? Сыд фэдэ шэнхэр тхэлъэу тыкъагъэлъагъощтыгъа, арыба? Джахэр лъэшэу сшӏогъэшӏэгъон мы поэмэхэм къахэщыщтмэ. Ахэр адыгабзэкӏэ зэкӏэ сыугъоигъэхэр зэкӏэ адыгабзэкӏэ зэздзэкӏыжьын зы тхылъышхо хъоу, антологие хъоу къыдэзгъэкӏымэ сшӏоигъу. Къыдэдгъэкӏымэ мыкӏэ сшӏоигъу ары. Тхьэм, Тхьэм уигъэхъулӏэ. Лэжьыгъэ дахэ бощӏт, Ларисэ, Тхьэ зыхуэхъу. Мо упщӏэ сиӏэт мы Хъурцым жыпӏам, Куржым. Ахэр тхылъхэр псори къагъэдэкӏуэу щыту пӏэрэ хьэмэрэ хэкум пхьыуэ къэбгъэдэкӏуу, яни тебдзу щыту апхуэдэу лэжьыгъэ дауэ щыбгъэкӏуэкӏуа? Ары, мы тхылъхэм мы тхылъхэм мы тхылъэу къыдэдгъэкӏыхэрэр тэугощых. Ахэр Хэкуми ядгъэхьыгъэу щытых бэ. Къакӏохэмэ хьакӏэхэр, адыгэ хьакӏэхэр къакӏохэмэ ятэты, тэугощы. Ащтэу тэщ пэе закъоп, зэрэтфэлъэкӏэу зэбгырытэгъэкӏы. Гурыӏуэгъуэщ. Иджы мо упщӏэ сиӏэт сэ, уэ Хъурцым, Куржым Тбилиси къалэм ущопсэу. Ар дау зэрыхъуар, яни мы къалэр зэрыхэпхар? Къалэр къэлэ дах, къэлэ ин. Мэфэ реным къэпкӏухьами къыпфэкӏухьащтэп. Иижъырэ чӏыпӏэхэр гъэшӏэгъон дэдэх. Сэри гущыӏэм пае зэкӏэ зэзгъэлъэгъугъэу джыри щыт сӏошъущтэп. Мафэ къэс удэкӏэу, мафэ къэс къэпкӏухьамэ чӏыпӏэ гъэшӏэгъон чӏыпӏакӏэхэр плъэгъущтых. А зы чӏыпӏэми уеплъыжьми охътэ зэфэшъхьафым зэфэшъхьафэу зыхэпшӏэщт чӏыпӏэхэр. Унэ ары унэ жъыхэри хэтых, тарихъым епхыгъэ унэхэри, урамхэри, тарихъ чӏыпӏ дахэ. Нтӏэ иджы зэупщӏ сиӏэт адыгэ жылагъуэ, общество урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, ину щыту пӏэрэ фи лъэныкъуэм? Адыгэу Хъурцэм щыпсэухэрэр шъэм кӏэхьащт, шъэ ӏэпэ-цыпэ хъущт. Ежь къэралыгъо къэралыгъом ицӏыфэу щытхэри нахьыбэ хъущтых, нахьыбэ хъущтхэкӏи хъуных, ау мыщ щыпсэухэу тэ тызхахьэу, тызхэкӏэу тызэнэӏуасэхэр нэбгырэ нэбгыришъэ фэдиз хъущтых. Ары. Нтӏэ Джыри къасӏомэ сшӏоигъу. Нтӏэ, жыӏэ. Ары, мы адыгэ культурэм игупчэу дэтым тыщызэрегъэугъои аба адыгэхэм зэхахьэ зэфэшъхьафхэм ахэмэ ащыщ гъэ къэс къалэу Хъурцэ къалэу Анакли редгъэкӏокӏырэ Кавказ Кавказ поэзием ифестиваль. Мыщ адыгэхэри, нэмыкӏ кавказ лъэпкъым иусакӏохэри къеблагъэх, къетэгъэблагъэх. Тиӏэшӏагъэхэмкӏэ тызэдэгуащэ, усэхэм тыкъяджэ, сыд мы лъэныкъомкӏэ тшӏэгъэн фаехэм тарэгущыӏэ. Гушӏуагъор мы зэхахьэхэр пкӏэнчъэу рекӏокӏыхэрэп. Ахэм якӏэухэу хъугъэ узгъэгушӏонэу мыщ фэдэ тхылъ къыдэтэгъэкӏы. Мары мыр апэрэ зэхэугъоягъ. Ежь фестивалым хэлажьэхэрэм яусэхэр дэхьагъэх. Яусэ закъохэу щымытхэу ахэр итӏани фэшъхьаф кавказыбзэхэмкӏэ зэдзэкӏыжьыгъэхэу ары. Мыр апэрэ ятӏонэрэ тхылъри дгъэхьазырыгъэ, хэтыутынэу, къыхаутынэу тхылъ тедзапӏэм чӏэтлъхьагъ. Ар нахь тхылъ ин мэхъу, ятӏонэрэ тхылъыр дэхьагъэх. Ежь усакӏохэм яусэхэмрэ ахэр нэмыкӏ кавказ лъэпкъхэм зэрадзэкӏыжьыгъэ гущыӏэм пае сэ сиусэ, си адыгабзэкӏэ стхыгъэ усэр адыгабзэкӏи дэхьагъ. Итӏанэ Дагъыстан лъэпкъэу авар, аварыбзэкӏэ ыкӏи даргыбзэкӏэ зэдзэкӏыжьыгъэуи дэхьагъ, хъурцыбзэкӏэ зэдзэкӏыжьыгъэуи. Джаущтэу тэр-тэр усакӏохэм зэдзэкӏыжьырэ тхылъ тэр-тэрэу тэгъэпсы. Ащ фэшъхьафэу итӏани Рубай зыфаӏорэ усэ шъуашэри шъхьафэу къыхэгъэщыгъэу дэхьагъ. Ащ фэшъхьафэу поэмэхэри шъхьафэу дэхьагъэх. Поэмэр ежь бзэу зэрытхыгъэ закъоу щымытэу ар зэдзэкӏыжьыгъэу, фэшъхьафыбзэкӏэ кавказ кавказыбзэкӏэ зэдзэкӏыжьыгъэу дэхьагъ. Ащ фэшъхьафэу итӏани литературэмкӏэ шӏэныгъэлэжьхэм къатхыгъэхэу яӏэшӏагъэхэри дэхьагъэх. Джыдэдэм ежь ялъэпкъ ипоэзие аба усэ тхыным фэгъэхьыгъэ щытыкӏэр сыдэущтэу ащ фэдэ ащ фэдэ къэтынхэри тхыгъэхэри дэхьагъэх. Лъэшэу тегъэгушӏо мы тхылъым шӏэхэу къыдэкӏынэу тэгугъэ. Кавказым ис лъэпкъхэр зэкӏэ зэкӏ пӏоми ухэмыукъонэу янахьыбэр дэхьагъ мы тхылъым. Мыгъэ къыдэкӏынэу тежэ. Нтӏэ. Абы щыгъуэ сыупщӏыну сыхуейт сэ пэжу ухуеймэ, мо адыгэ уэ жыпӏа къыщӏэкӏын, ауэ иджыри зэ сыупщӏыну сыхуейт нэхъ къэсщӏэкӏын щхьэкӏэ. Адыгэ хасэ е адыгэ унэ е центр зыгуэрэ зэухуауэ адыгэхэр щыту пӏэрэ фи декӏэ? Ары, адыгэ культурэм игупчэ щэлажьэ Тбылыс. Мыщ къызэрэсӏуагъэу культурэм итӏанэ бзэ шӏэныгъэ ушэтыным, тарихъ шӏэныгъэ ушэтыным пылъ шӏэныгъэлэжьхэр щэлажьэх. Ежь университетэу Джавахишвили ыцӏэ зыхьырэ Тбылыс къэралыгъо университетым щылажьэрэ шӏэныгъэлэжьхэри къыддэлажьэх, тызэдэлажьэ. Джащтэу тхылъхэр шӏэныгъэм фэгъэхьыгъэу, шӏэныгъэ ушэтыным фэгъэхьыгъэ тхылъхэр къыдэтэгъэкӏых, къыдагъэкӏых. Джыри къасӏомэ сшӏоигъу, къыхэсынагъ, убыхыбзэми лъэшэу пылъых. Илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, убыхыбзэ грамматикэр къыдэдгъэкӏыгъагъ, мыщ ӏоф дишӏагъ хъурцэ шӏэныгъэлэжь цӏэрыӏоу Джанашие Русудан. А тхылъыр ежь университетми щаджэ хъумэ агъэфедэ, тхылъ куоу щыт. Гурыӏуэгъуэщ. Хъарзынэ. Нтӏэ. Бзэм фэгъэхьыгъэу къасӏомэ сшӏоигъу. Бзэм дыхэмыхьэу тӏэкӏу мыр дыхэмыхьэу зыгуэрэ сыщыупщӏыну сыхуейт. Мо Хъурцэм и ауэ адыгэхэм дэт адыгэхэм, яни хэкужьым зэпыщӏауэ щыту пӏэрэ? Адыгэ гупчэри? Нтӏэ. Хъурцым дэс адыгэхэм хэкум зэпыщӏауэ щыту пӏэрэ? Хьэмрэ фи центрми ари пыщӏауэ щыту жыпӏэмэ ди гуапэт. Ары адэ адыгэ пстэури тыдэ щымыпсэуми ыгурэ ыпсэрэ ихэкужъкӏэрэ гъэзагъэ. Арба зэрэщытыр, мары тэ Тбылыс щыпсэурэ адыгэхэм сыдигъокӏи тызэрэ тихэку тырэгущыӏэ, тихэку тыфезэщы, тызэрыфэлэжьэщтым, тызэрэдэлэжьэщтым тегупшысэ, тишӏуагъэ зэредгъэкӏыщтым аба чыжьэу тыщыӏэми. Арышъ, тыпышӏэгъэ зэпыт тихэку тыдэ ущымыӏэми, хэтрэ адыги, укъыщыхъугъэми, укъыщымыхъугъэми. Хъарзынэ. Аущтэу сеплъы. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Мо адыгэ махуэхэр ягъэлъапӏэу щыту пӏэрэ? Мо жыпӏэмэ щыгъуэ махуэ е адыгэбзэ махуэ. Абыхэм зыгуэрэ ящӏыфрэ адыгэхэм дэсым? Адыгэхэр мыкӏэ лъэшэу шӏу алъэгъух. Сэ зы нэбгырэ зы хъурцэ сыӏукӏагъэп, зы нэбгыри адыгэхэм апае ӏае ыӏуагъэу е Сыадыг зыпӏокӏэ, адыгэхэр тикъошых, адыгэхэр шӏу тэлъэгъух, адыгэхэр дахэх, дэгъух, лӏыгъэ ахэлъ аӏо. Мыкӏэ адыгэ мэфэкӏ пэпчъ щыхэдгъэунэфыкӏынэу тегугъы. Джащтэу хабзэ зэрэхъугъэу, гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏыри хэтэгъэунэфыкӏы хабзэкӏэ зэхэхьэ зэфэшъхьафхэр зэхэтэщэ зэпытых. Мары илъэ гъорекӏо джащтэу гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏым ащ ыпэрэ илъэсхэм конференцхэр едгъэкӏокӏыщтыгъэх. Гъорекӏо адыгабзэм изэгъэшӏэн центрэм щедгъэжьагъ. Адыгабзэ сэ ясэгъашӏэ нэбгырэ заулэ къэзэрэугъоигъэу фаехэу куп куп цӏыкӏу щыӏэу ашӏогъэшӏэгъон дэдэу адыгэ закъоп ай хэтыр сегъэгушӏо ежь адыгэ закъохэм афэшъхьафэу нэмыкӏхэми нэмыкӏ лъэпкъхэм ащыщ цӏыфхэми шӏогъэшӏэгъон къызэрэхагъэщыгъэр тыбзэ зэрагъэшӏэнэу, тикультурэ нэӏуасэ фэхъунхэу зэрэщытыр. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ. Курсхэр ары тхьамафэм тӏо етэгъэкӏокӏы сыхьатхэр мы коронавирусым елъытыгъэу, епхыгъэу тӏэкӏу тиӏоф къызэтыригъэуцуагъ. Zoom зыфиӏорэ хъытыу амалым итлъхьан фае хъугъэ, тӏэкӏу тиӏоф къыгъэжъэжъагъ, шъхьаем зэпыдгъэугъэп, зэпыдгъэурэп, теджэнэу тыфай аӏошъыры сэри сыгу естырэ мыщ садэлажьэ. Хъарзынэ, хъарзынэ. Нтӏэ иджыпсту Ежьхэми ашӏогъэшӏэгъон. Нтӏэ. Нтӏэ иджыпсту уэ зэрыжыпӏам хуэдэу Зэманыр зэман гугъущ, яни занщӏэу мыст цӏыхухэр бгъэувыфынукъым. ебгъэщӏэным щхьэкӏэ, ебгъэцӏыхуным щхьэкӏэ бзэр Zoom технологиер яни къэбгъэсэбэпу щытщ, ара? Фӏы дыдэщ. Ары. Нтӏэ, апхуэдэу упщӏэ сиӏэт Ары. адыгэбзэм уэ богъаджэ, ара, центрми, иджыпсту Zoom жыпӏами, апхуэдэу цӏыху дапщэ ирокӏулӏэрэ мы зэгъэщӏэнум, я бзэр зрагъэщӏэнум щхьэкӏэ? Куэд мэхъу, хьэмэ дауэ щыт ӏуэхур? Ары, нэбгырипшӏым кӏахьэу сиӏ кӏэлэеджакӏо. Зетэгъажьэм джа нэбгырипшӏ фэдиз хъущтыгъэх, итӏанэ нэбгырищ къэнэжьыгъ, ежь центрэм, ежь гупчэм къэкӏох. Ащтэу итӏани зы адыгэ унагъо фэшъхьаф Хъурцэ къалэм щыпсэоу, зэрэунагъоу ахэри Zoom хъытыу амалымкӏэрэ зэпэтэшӏышъ, ахэми ясэгъэхьы, зэтэгъашӏэ адыгабзэр. Джащтэу яшӏогъэшӏэгъон къыхагъэми. Ну, къэсӏонэу сызыфаер хъытыумкӏэ тӏэкӏу хьылъэ, мыщтэу укӏэрысэу цӏыфым ебгъэшӏэщтымрэ мары мы гупчэм тыщыӏуаба, тызэкӏэрысэу сабыйхэм нахь къин ащтэу ябгъэшӏэщтмэ хъытыумкӏэ. Ежь-ежьэу къыоплъхэрэ, къапӏорэм къыкӏэдэӏукӏэрэ, къапӏорэр къаӏожьырэ ащтмэ нахь ӏэшӏэх. Щытыкӏэр нахьышӏу хъумэ, нахь нахь ӏофри къэтэрэзыжьын сэӏо. Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, зэрыжыпӏам хуэдэу, иджыпсту тӏэкӏу сабийхэм щхьэкӏэ гугъущ ямыплъэмэ, технологиер къамыгъэсэбэпу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ гугъущ, гугъу щытщ, пэжщ. Нтӏэ, адэкӏэ деплътэмэ, уэ иджыпсту YouTube канал е Фейсбукымкӏи Инстаграмымкӏи хыболъхьэ адыгэбзэ дерсхэр. Мы гупсысэр дауэ къэхъуар къыджепӏатэмэ ди гуапэ хъунут. Шъыпкъэу пӏощтмэ, бэшӏагъэм фэдэ канал зесщэнэу, згъэхьазырынэу абэ техыгъэ кӏэкӏхэр зисхъухьагъэри уахътэ сиӏагъэп, сфэзыштагъэп. Мы коронавирусым елъытыгъэу кӏо унэм тисын фае хъугъэ нахьыбэрэ арыба, уахъти нахь сиӏэ зэхъум нахь сыпылъынэу езгъэжьагъ. Мы ӏофыр езымыгъажьэрэ бэрэ хъытыум сихьати сеплъыгъ арыба, сыд илъыр, сыд щыӏэр, сэ сызэрэфаем фэдэу зэрэсшӏыным фэдэу сӏуи. Итӏанэ къэсӏонэу сызыфаер джыдэдэм хъытыу амалым бэ къытитырэр, хъытыу амалэу къытитырэр. Ахэр зэкӏэ бгъэфедэн фае. Джыдэдэм зэкӏэми унэм тис арыба, унэм тисэу адыгабзэр сыдэущтэу зэдгъэшӏэщта? Интернетым уеплъырэ уихьэмэ ютуб каналым ащтэу нахь ӏэшӏэхыба, нахь цӏыф нахьыбэхэмкӏэ джащтэу нахь ӏэшӏэх. Сегупшысэ итӏанэ ахэр сыдэущтэу нахь гъэшӏэгъоны тшӏыщтха, сыдэущтэу нахь згъэпсыщтха, нахь гъэшӏэгъонэу сабыйхэми агу рихьынэу, нахьыжъыӏохэми агу рихьынэу арыба. Бэ джыдэдэм фаер кӏо уахътэри ары, амалри ары, зэм къэхъу, зэм укӏэхьан фаеу мэхъу. Ау цӏыфхэмэ ашӏогъэшӏэгъоныр лъэшэу сигуап. Къэтхэх цӏыфхэр тхьауегъэпсэу аӏо. Мощтэу ежьхэм яшӏошӏхэри къыраӏуалӏэ. Мощтэу пшӏыгъэмэ нахь дэгъущтыгъэ, мощтэу пшӏынхэр хэгъахъу, мыхэр къытфэшӏыба аӏошъырэ къэтхэхэшъ сигуап. Итӏани къатхэхэрэм ащыщ шӏоигъоныгъэ къыхагъэщы цӏыфмэ мощтэу хъытыумкӏэ тихьэу тебгъаджэмэ дэгъугъэба аӏо. Нэбгырэ заулэ къэтхагъ, арышъырэ къэблэгъэрэ уахътэм езгъэжьэнэу ащтэу егъэджэнхэр сэгъэнафэ. Джыдэдэм программэ зэхэсэгъэуцо зэрезгъэджэщт шӏыкӏэм шӏыкӏэм епхыгъэу. Сыда пӏомэ нахь игъэкӏотыгъэу ебгъэшӏэщта, хьауми нахь кӏэкӏэу ебгъэшӏэщта? Ежь европэ стандартхэмэ атетэу бгъэпсын фаеу сэлъытэ программэр нахь джа инджылызыбзэм гущыӏэм пае нэмыкӏ фэшъхьаф бзэхэмэ уяплъымэ зэрэзэбгъэшӏэщт шӏыкӏэхэр, амалхэр ары. Ахэм сахэплъыхьарэ сэри адыгабзэм есхьылӏэрэ. езгъэкӏурэ джащтэу сэгъэпсых. Сэр-сэрэуи бэ къэзгупшысырэр. Етӏанэ къасӏомэ сшӏоигъу, тхылъ джыдэдэм сэгъэхьазыры, тхылъ ари интернет самоучитель ыцӏэр арыба урысыбзэкӏэ. Ор-орэу ущысэу шӏэныгъэпсым, компьютерым шӏэныгъэпсым укӏэрысэу адыгабзэр зэбгъэшӏэнэу ары. Интерактивнэ тхылъ. Ежь макъэхэри хэтэу, видеохэри хэтэу утеӏункӏэба гущыӏэр къыуеӏожьы. Кӏэлэегъаджэ уищыкӏагъэп. А тхылъыр урысыбзэкӏэ къеӏуатэ адыгабзэр. Етӏанэ инджылызыбзэкӏэ адыгабзэр къыӏуатэуи дгъэпсынэу ары. Етӏанэ тыркубзэкӏэ адыгабзэр къыӏуатэу къэхъункӏи хъун арапыбзэкӏи адыгабзэр къыӏуатэу. Аба ежь адыгэхэм типхъыхьагъэба джыдэдэм зэрэдунаеу нахь адыгэу къэралыгъоу зыщыпсэурэм елъытыгъэу мы тхылъыр ыгъэфедэшъунэу. Тхылъэу зыгъэпсырэм ежь адыгабзэр куу дэдэу зэзгъашӏэ зышӏоигъохэмэ ащыщ. Ахэмэ апай. Ащтэу мы тхылъым и анахь псынкӏэ версие, псынкӏэ кӏэкӏэу щытэу ари сэгъэпсы. Адыгабзэр езгъэжьэгъэ адыгабзэр зэзгъашӏэмэ зышӏоигъоу адыгабзэр адыгабзэм изэгъэшӏэн езгъэжьэгъакӏэхэм апае. Сэри гущыӏэм пае цӏыфхэр езгъэджэнэу зезгъажьэкӏэ мы тхылъыр згъэфедэнэу ишӏуагъэ къэкӏонэу сэгугъэ. Мы илъэсым ыкӏэм нэс тхылъыр згъэпсынэу сэгъэнафэ, ӏомэ къэхъущт. Хъарзынэ, хъарзынэ. Тхьэм уигъэхъулӏэ, мурадыфӏщ, Тхьэразэ пхухъу. Мо Ларисэ, ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ упщӏэ яӏэщ, ауэ ар тхэмыхьэ гыщӏэ жысӏэну сыхуейт, уэри усакӏуэщ, араӏэ? Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, нтӏэ, поэзие, усагъэ ботх. Абыхэм ящыщ зыгуэрэ къытхуеджэтэмэ ди гуапэ хъунут. Ары. Ары, къасӏомэ сшӏоигъу, гущыӏэ заулэ усэхэри сэтхых, зэсэдзэкӏых ыкӏи зэрэсӏуагъэу, джыдэдэм блэсымыгъэкӏэу къэсӏонэу сыфай. Тӏэкӏу тешӏэмэ, тхылъкӏэ къыдэкӏынэу щыт. Ар сэ апэрэеу лъэубэкъу щысыдзыгъ, мыщ анахь усэхэр сэтхы, арыба поэзиер а сызпылъыр. Джы прозэм илъэу ыкӏи ащ егъэхъугъэу сабыйхэм апае тхыгъэ пшысэхэр зы хъурцэ усакӏоу, хъурцэ лъэпкъ тхылъӏыгъыпӏэм ипащэу Кекелидзе Георгий и Томэ ипшысэхэр ыцӏэу ахэр зэздзэкӏых, шӏэхэу къыдэкӏынэу ары адыгабзэкӏэ тежэ. Тхьэм ыӏомэ ари адыгэ еджакӏохэм апашъхьэ къитлъхьащт. Усэ пӏомэ, къасӏомэ сшӏоигъуагъ, мыщ фэдэ тхылъхэр сиӏэх зэздзэкӏыгъэхэу. Мыр хъурцэ тхэкӏо ныбжьыкӏэу Амиран Пӏакӏо Симонишвили иусэхэр зэздзэкӏыгъэх адыгабзэкӏэ. Мыдрэр Джакомо Понти, хъурцэ джырэ хъурцэ усакӏоу, тхакӏоу Магърадзе Давид, Дато Магърадзе и Джакомо Понти ыцӏэу поэмэ гъэшӏэгъон дэд, ари адыгабзэкӏэ зэдзэкӏыгъэу къыдэкӏыгъэх мыщ фэдэ тхылъхэр. Сэ непэ сыкъызэджэщтыр усэу Нтӏэ, уэ ухьэзырыхукӏэ ди нэтыным еплъхэм фи упщӏэхэр долъагъу, долъагъури, ауэ усэ тхуеджэным иужь Тхьэм жиӏэмэ фи упщӏэхэм, фи упщӏэхэм деплъынщ. Нтӏэ, Ларисэ хьэзырмэ, Мыщ фэдэ усэхэм ыужрэ уахътэм адыгэ адыгабзэкӏэ адыгэ рубайхэр ясэӏо, кӏэкӏхэу, сатыриплӏ хъухэу, ежь адыгэ гупшысакӏэм езгъапшэрэ адыгэ гупшысакӏэм елъытыгъэхэу стхынэу сегугъы. Шъукъедэӏумэ сигопэщт, заулэм сыкъеджэщт. Гур шъхьам ебэны загъорэ, шъхьари ебэнэу гум къыхэкӏы. Ау гум къыгурыӏорэп текӏуагъэр, шъхьэри ащ щымыгъозэн елъэкӏы. Гъунэгъур гъончэджми, къыбдеӏа, ифеди зыдешӏэжьы, ештэжьы, уихъяр чэу шӏыхьагъэм делъагъо, уигъыбзэ аужэу еӏужьы. Лъэшэу зы усэ дахэ хъурцэ тхакӏоу Ираклий Абашидзе ытхыгъ адыгабзэм фэгъэхь адыгабзэп, ныдэлъфыбзэм фэгъэхьыгъэу лъэшэу куоу къыриӏотыкӏыгъ мыщ ныдэлъфыбзэмкӏэ шӏулъэгъуныгъэу цӏыфым фыриӏэр. Ари адыгабзэкӏэ зэздзэкӏыгъ, шъукъедэӏумэ сшӏоигъуагъ. Ди гуапэщ. А сыбз, синыдэлъфыбз, о утиакъыл, зэоӏэтышъ обы, о ӏэшӏу, о мыжъо зэтелъхьагъум етӏэф, лӏэныгъэм ыпашъхьэ о зыр ары къысфэнагъэр, акъыл миныр, ныбджэгъу миныр, шъыпкъэ зыхэлъи ар зыхэмылъи, пыи, къоши апэчыжьэ сэхъугъ. Кӏэух. Зэкӏэри ухыгъэ. Псэ зыпытмэ аӏэ сыубытыжьыгъэ, о зыр ары мыкӏодыжьыщтыр. Уиегъашӏэ закъу, о узакъу. Зыгорэм сыщыгушӏукӏыщтыгъэмэ, такъикъым, ӏэшӏу дэдэр оры, синыдэлъфыбз, о уешхэ-ешъо дыдж, фэзэщ ӏашӏу, о зэкӏэ къызэрэпӏошъущтыр, зэкӏэ къызэрэмыӏошъущтыр, о лӏыхъужъхэм ялӏыхъужъыр, акъылышӏо хъурцэр, блэкӏыгъэм исынэу ыпэкӏэ плъэрэр, чӏы чӏэгъым чӏэплъэшъурэр, ошъогушъхьэм хэплъэ оркӏэ сурэт сэшӏы, загъорэ мыжъосыныр хэсэупкӏы, о кушъэм уригимн, къушъхьэ унэпс, хъурцэм урябз, Тэмар гощэпщым о укъысиакъыл, зэоӏэтышъ, обыбы. Синыдэлъфыбз, синыдэлъфыбз, къэлэжъхэр зэкӏэ зэхэрэтакъу, лӏыхъужъхэр чъыгыкӏэ пэпчъ шыблэр ерэу фаеми, сын лъапэр терэуцу, о зыр ары мыгъонлэжьыщтыр, о Тхьэ сурэт ухъугъ, зы уахъти уищыӏэныгъэ текӏощтэп, о сыбз, синыдэлъфыбз, о сиакъыл, зэоӏэтышъ, обыбы, о тижьыкъащэ инып лъаг, о титхьамыкӏагъокӏэ дэгъэ ӏашӏу, о мыжъо зэтелъхьагъум уриетӏэф, о узакъу, лӏэныгъэм ыпашъхьэ о зыр ары къысфэнагъэр. Тхьэупсэу. Тхьэупсэу. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм упщӏэ къатхащ. Тхьэ зыпхъуэхъу жытӏэн дэ усэ дахэм жыпӏам. Уэ мо дэнэ дежьэн? Левент, Молэхьэ Левент апхуэдэ упщӏэ иӏэт. Упщӏэ естыну пӏэрэ жиӏэурэ адыгэбзэр, адыгэбзэм жиӏэ диалектхэм и алфабетхэм зэритхынум елъытауэ зы хъумэ дауэ хъуну жиӏэу. Алфабетыр хъумэ, иджыри зэжызӏэзын, тӏэкӏу мыбдеж хуэкӏуэтэу щытси, адыгэбзэ диалектхэм зы алфабет, зы алфабеткэ зэратхыну елъытауэ зы гупсысэ, и гупсысэр сыт апхуэдэу упщӏэу иӏэц. Дауэ уеплърэ абым? Мо Къэбэрдейми, шапсыгъхэми псоми зы алфабет яӏэтэмэ, апхуэдэу хъуну пӏэрэ? Ара, къыздрагъэштэнкӏи къыздрамыгъэштэнкӏи хъун, арба шӏэныгъэлэжьхэм джыдэдэм бзитӏоу гощыгъэ, арба адыгабзэр. Къэбэртэе къэбэртаехэмкӏи литературабзэ яӏ, тэри литературабзэ тиӏ, арба. Тэ къэбэртаемрэ тэрэ зы литературабзэ тиӏэу, зы бзэ тиӏэмэ, зы бзэкӏэ тыгущыӏэу дэгъу. Сэ зэрэслъытэрэмкӏэ, Адыгабзэр зы ащ тӏуми, арба, зэу щытыщт. Шъхьаем идиалектхэри лэжьэнхэ фай, идиалектхэри иӏэнхэ фай бзэм. Бзэр нахь къагъэбаи ай. Ау зэкӏэми тызэгурыӏоным пае зы бзэкӏэ тыгущыӏэн фае хэтхыгъэу. Мары ащ пае литературабзэр мэлажьэ. Тэ гущыӏэм пае Адыгеим щыпсэухэрэм адыге адыгейскэ зыфиӏорэ адыгэ диалектиплӏ иӏ, арба? Шапсыгъэхэри, бжъэдыгъухэри, кӏэмгуйхэри къыхиубытэу зы литературабзэ тиӏэу тэ тырэгущыӏэ, тызэгурэӏо. Ащ пае къэгупшысыгъэу щыт литературабзэр. Ар зы щытыну Къэбэртэябз хъуӏым, ара? Yani диалектыр щхьэхуэу щытс, yani Къэбэрдейр тӏэкӏу нэгъуэщӏ, адрей лъэныкъуэр мыс Кӏэмыргуей жыпӏэмэ, Бжьэдыгъуи сыт, Шапсыгъи ари нэгъуэщӏ, yani зы хьэрф къэбгъэсэбэпыфынукъым, ара? Мо загъуэрэ щхьэщикӏыу щытс. Ары, къэбэртэе къэбэртэе диалектымрэ кӏэхэ диалектымрэ зэтефэхэрэп. Яхьарыфхэр кӏэхэ диалектыр нахь тӏэкӏу гъэхьылъагъэу щыт макъэхэмкӏэ. Арышъ, зы мыщ шӏэныгъэлэжьхэр дэлэжьэнхэ фае, ащтэу зы гъэпсыгъэу щытын хъумэ тӏуми тызэгурыӏоным пае. Арба мы диалектитӏур зэбгъэуӏоу бгъэлэжьэн узэгурыӏоу бгъэлэжьэн хъумэ уӏысын уегупшысэн фае, сыдэущтэу пшӏышъущта ар? Джыдэдэм ащ фэдэ зэшӏохыгъэу щытэп мы ӏофыр, дэлажьэхэуи рыгущыӏэхэуи зэхэсхыгъэп. Ащ фэдизэу. Нтӏэ, нтӏэ, пэжщ. Еутых Турхьан сэлам къыуихыжащ, сэлам тхуехыж, гуапэ хъун Сэлам сэри жиӏэу сэлам апхуэдэу. фабэ. Псоми апхуэдэу Файсал Оздемир, hayırlı akşamlar, псори Умар Рутей Тбилис, Тбилис жыпӏэмэ Тифлис, Тбилис ар зэщхьщ, ауэ yani бзэкӏэ апхуэдэу щыдогъэкӏуэкӏ. Затий сэлам Ары, къыуихыжащ. Тифлисыр Рафет. Нтӏэ. Тифлисыр и цӏэр дэнэ къикӏауэ щыт? Джыдэдэм ар къыосӏошъущтэп, Нэт. Пщӏыхъуну. Тифлис Тифлис аӏощтыгъэ, ащ ыуж Тбылискӏэрэ зэблахъугъ. Мыщ икъэбар джыдэдэм тэрэз дэдэу сыгу къэкӏыжьыщтэп. Гурыӏуащ. Марзета Чихачева сэлам къыуихыжащ, шу пщащэфо итхащ, сэлам ритхыжащ. Казихан Тхагалегов ари сэлам къыуихыжащ. Псоми сэлам къыуахыжа Мухьэмэд Суркун, Рафет Дзиба, Малек, Сэлам, сэлам фабэ. Баязид Уайсал, Заки Кара Караяк. Ар псори сэлам къыбахыжащ, псори. Зы упщӏи Сэри щыӏэт шӏуфэс къыщӏэкӏын сыгъэплъыт. Казбек Мамыкэ мы дуней псом тепхъэ ди щӏэблэм апхуэдэу итхащ. Ди бзэр мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ мы культурэ пшыхьым ибохуэ. Хабзэрэ бзэрэ хуеджэж дауэ уеплърэ? Зыгуэр упщӏэ итащи, атӏанэ деплъыжынщ ди нэтынхэм щыщ зыгуэрхэр. Нтӏэ. Хэт иджыри? Альбина Канлоева ари фӏы дыдэу тхащ. Казбек Мамикэ сэри си гуапэщ. Адыгэ Мусэ, Бурсадан сэлам. Бурсэ къалэм йоплъэри сэлам къыуахыжа. Тыркуми щыӏэ псоми сэлам къыуахыжа. Сэлам зэкӏэми сэлам фабэ сэри къышъосэхыжьы. Тхьашъуегъэпсэу. Хэт иджыри? Щхьэлахъуэ Эркан. Адыгэбзэ щымыгъэгъупщэ, апхуэдэу жиӏащ псоми, нтӏэ. Хэт ищыщ? Адыгабзэр пщыгъупшэ хъущтэп. Адыгабзэр тыпсэ. Тыдэ ущымыӏэми адыгабзэр ыпэ ит. Фэшъхьафыбзэ пшӏэми, узфаем фэдиз бзэ пшӏэшъущт, арба? Ау убзэ, уиныдэлъфыбзэ апэ итын фае. Тыдэ ущыӏэми, тыдэ ущыпсэуми. Ары убзэ тэщэу ӏумпэм пшӏынышъ, зэбгъэӏылъэкӏын, нэмыкӏ бзэр къэпштэн, нэмыкӏ бзэр бгъэсэбэпэнэу сэ къызгурыӏорэп ащтэу. Сыбзэкӏэ сырэгупшысэ, сыбзэкӏэ дунай зэхэсэшӏэ, сыбзэкӏэ сыгущыӏэнэу сыфай, сиадыгабзэ згъэбзэрэбзэнэу сыфай, хэзгъэхъонэу, шӏу сэлъэгъу. Бзэр шӏу умылъэгъоу, убзэ шӏу умылъэгъоу фэшъхьаф цӏыфи шӏу плъэгъушъущтэп, фэшъхьаф дунаир зэхэпшӏэшъущтэп. Тиныдэлъфыбзэ бэ къарыоу къытитырэр, тиныдэлъфыбзэ бэ зыхытигъашӏэрэр, амалэу хэлъыр, куу, тыбзэ дах, кӏуачӏэ, бэ къырыпӏошъущтыр, аба бэ узэригъэгупшысэшъущтыр. Сыбзэ шӏу дэдэ сэлъэгъу, тыдэ сыщымыӏэми апэ есэгъэшъы. Сӏорэр фэшъхьафыбзэхэр зэбгъашӏэмэ дэгъу, нэмыкӏ бзэ пчъагъэ пшӏэмэ дэгъу. Ау бзэр зэбгъэшӏэн закъоу щымытэу, гущыӏэм пае фэшъхьафыбзэхэмэ амалэу агъэфедагъэхэр аба абзэ лъагъэкӏотэнымкӏэ, ахэр о убзэ епхьылӏэу, о убзэ щыбгъэфедэхэмэ дэгъу хъущт. Мары хъурцыбзэм апэрэ классым сабыйхэм сабыйхэм щызэрагъашӏэ зэхъум тхыбзэм сеплъыгъ. Тхыбзэр лъэш дэдэу сыгу рихьыгъ, сэри адыгабзэм езхьылӏи, адыгабзэкӏэ ащ фэдэ тхыбзэ зэхэзгъэуцонэу ыуж сихьи, етӏанэ уахътэ зэрэсимыӏэм къыхэкӏэу зэзгъэӏылъэкӏыгъэ мы ӏофыр лъэшэу сыгу рехьы, ежь бзэр ясабыйхэмэ зэрэрагъашӏэрэ шӏыкӏэр, амалыр. Джащтэу тэри титхыбзэ дгъэпсымэ, титхыбзэ зэхэдгъэуцоу дгъэкӏэжьмэ дэгъу хъунэу сеплъы мыщ ӏофыр. Нтӏэ, мо упщӏитӏ сиӏэщ абым теухуауэ, Лариза. Бзэ дапщэ пцӏыхурэ, дапщэ зэбгъэшӏа щыту Мырезану? Адыгабзэ сэшӏэ, дэгъоу урысыбзэр сэшӏэ, хъурцыбзэр дэгъу дэдэу сэшӏэ сӏомэ сыхэукъон, ау сырэгущыӏэ, сырэлэжьэшъу, къызгурэӏо. Сэшӏэ сӏомэ сӏощт, сэшӏэ сӏошъущт. Инджылызыбзэри аи нахь сыхъугъэ, нахь зэзгъашӏэу къызгурэӏо шъхьаем дэгъу дэдэу сырэгущыӏэшъурэп джыри. Сырэтхэ, зыгорэхэр зэсэдзэкӏых, ау сыгущыӏэнэу ащ фэдэ дэгъу дэдэу джыри иамал къызӏэкӏэзгъэхьагъэп. Аи сыпылъ. Хъарзынэ. Мо етӏуанэ упщӏэр апхуэдэу щыт адыгэбзэм теухуауэ, яни ди щӏалэ дауэ жытӏэн? Хамэ къэралхэм щыпсэухэм, щыпсэу адыгэхэм, бзэр ямыщӏэхэм зэгъэщӏэным щхьэкӏэ сыт сыт ящӏыфыну пӏэрэ абым теухуауэ? Сыт дэ тщӏыфыну пӏэрэ псоми? Адыгабзэр араба Нтӏэ. къибгъэкӏырэр? Къэралыгъо ежь зыщыпсэурэм къыдыригъаштэу, ежь программэу зэхэгъэуцуагъэхэм мылъкукӏи арба, уахътэкӏи, амалкӏи къытиӏэмэ дэгъу дэдэ хъущт. Сыда пӏомэ ежь къэралыгъори хэмытэу адыга сыд фэдэрэ бзэ зэбгъэшӏэщтмэ къины. Сыда пӏомэ ежь къэралыгъо лъэгапӏэм тетэу хъумэ, бзэм изэгъэшӏэн нахь ӏэрыфэгъу мэхъу, нахь ӏэшӏэхы мэхъу. Ау къэралыгъо ӏофи хэмылъми тэ тыбзэ мары Тыркуем щыпсэурэ адыгэхэм яба диаспорэм щыпсэурэ адыгэхэм адыгэ заулэмэ абзэ къызэтырагъэнэжьышъоу бэ къинэу алъэгъугъэр, бэ теӏункӏэныгъэу къафашӏыщтыгъэхэр аба илъэс илъэс пшӏы зэфэшъхьафхэмэ. Ау абзэ къагъэнэжьыгъ, абзэ зырагъэушъомбгъугъ, яунагъохэм, янэ-ятэхэм къапкъырыкӏэу ясабыйхэм арагъэшӏагъ, сабыйхэм адрэхэм ахэм ясабыйхэм арагъэшӏэжьрэ къызэтырагъэнагъ бэмэ адыгэхэмэ. Джащтэу тыбзэ зэдгъэшӏэщтмэ апэрэмкӏэ тэры зэлъытыгъэр. Шъхьа шъхьа цӏыф ышъхьэ пэпчъ къыщегъэжьэн фае. О убзэу пшӏэнэу уфаемэ сыд джыдэдэм пшӏэн фаер, зэпшӏэлӏэн фаер арба къэбгъотыщт арба материалхэр щыӏэр зэкӏэ зэбгъэгъотын, зэбгъэшӏэнэу ебгъэжьыщт. Мары синэӏосэ унагъом Илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ тызэӏукӏи, Тбылыщ тыщызэӏукӏэгъэгъэ адыгэ унагъо лӏым адыгабзэр къыгурыӏощтыгъэ, шъхьам гущыӏэщтагъэп тэрэз-тэрэзэу. Итӏанэ илъэситӏу-щы текӏыгъэу тызызэӏокӏэм, адыгабзэкӏэ дэгъу дэдэу къыздэгущыӏагъ. Ежь-ежьырэу шӏогъэшӏэгъонэу тӏысэкӏэ зэригъэуӏуи, зэригъэшӏагъэ бзэр. Арышъ, уфаемэ умышӏэн щыӏэп, ор-орэу къызщебгъэжьэн фае, пшъхьэ къыщебгъэжьэн фае. Пшӏэшъурэр, пфэшӏэшъурэр, арба зэрэпфэлъэкӏэу шӏоигъоныгъэ уиӏэмэ къыбдэхъущтэшъ. Атӏэ, фӏы дыдэщ. Мо иджыри жытӏэнс уэ уи ӏэщӏагъэ дахэм цӏыхум еплъыным щхьэкӏэ мы сайтыр Ютубымкӏэ хэтщ. Адыгэбзэ адыгэбзэр зэбгъэщӏэтымэ, инглызыбзэкӏэ тхауэ Study Circassian адыгэбзэ. Ари мо видеохэри къэвгъэлъэгъунщ. Фи зыгуэрэ фи сабийхэм, фи зыгуэрэ хъунумэ, ар псори къэвгъуэтыжынщ. Аращ, мис мыхэм хуэдэу йолъхьэ. Ари фӏы дыдэу, машаллахьу дахэу ищӏаси, ари къэвгъэсэбэпыфынущ, къэбгъэсэбэпыфынущ, араӏэ. Мыхэм сакъытегущыӏэнэу ара нарт узыфае видеохэмэ? Хьэуэ, псори яцӏыхуным щхьэкӏэ едгъэлъэгъуащ иджыри зэ, жытӏащ мис мыхэр мыхуэдэу Сиусэхэм зэрыщытым ащыщ хуэдэу. горэм сыкъеджэнэу сыфэягъ иджыри. Нтӏэ, абы Уи усэхэм щыщ къытхуеджэтэмэ, ди гуапэ хъунт, ауэ Ары. абым и пӏэ тӏэкӏу Ары, сыкъеджэ. къызэтэмэ, мо ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ ятхащи, абым хуэзауэ зыгуэрэ жытӏэну хуейт. Енал, Саго Енал, адыгэ дапщэу щыӏэ Джорджием, ар жэуап къыдитащ Ларисэ абым теухуауэ. Ары, шъэм кӏахьэу, шъэм кӏахьэу щэпсэущтыхэм. Нтӏэ, нтӏэ, ар жыпӏащ. Иджыри упщӏэ иӏэ, Джордж, I wanna learn Circassian language, адыгэбзэхэр зигъэщӏэну жиӏащи, ссылкэр, линкыр къыттедгъэуващ. Итӏанэ адэкӏи Аскэр Сохът, Ларисэ упсэу, хэт иджыри Зы упщӏэ къэзгъуэтати, ара Марзетэ анэдэлъхубзэр лъапӏэ жиӏащ. Ар зымыщӏэр зымыщӏэр тхьэмыщкӏэ апхуэдэу жиӏащ. Ара дэ пэж ди ди бзэр дгъэлъэпӏэну хуейщ, ди щӏэблэхэми дгъэсэну хуейщ. Ар дэ ди адыгэу жытӏэмэ, адыгэбзэри хэлъхьэну хуейщ, пэжщ. Ары, тыбзэ Къетыкъуэ. шъхьэкӏафэ фэзышӏын фае. Тыбзэ тэ тымыгъэлъапӏэмэ, нэмыкӏ лъэпкъ къэкӏон тфигъэлъэпӏэщтэп. Пэжщ. Тэр-тэрэу тыбзэ къэтыухъумэн, тэр-тэрэу хэдгъэхъон, зедгъэушъомбгъун фае. Ащ пае сыд бзэр псэуным пае сыд ищыкӏагъэр? Урыгущыӏэ урыгущыӏэ закъон фае, арыба апэрэмкӏэ? Урыгущыӏэн фае, бгъэфедэн фае. Джыдэдэм сыд пае, ну, сыд пае ущыукӏытэта уиныдэлъфыбзэ, сыд пае урыукӏытэта урыгущыӏэщтмэ? Илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ Мыекъуапэ сыкъызэкӏом сыгушӏорэ джыдэдэм сыбзэ зэхэсхыщт, сыбзэ зэкӏэ рыгущыӏэу сыдэу тхъагъуа сӏорэ апхуэдэ гухэлъхэр сиӏэу сыкъеблэгъэгъагъ. Итӏанэ кӏо гъогу урамми урэкӏо адыгэ адыгабзэ зэхэсхыгъэп, икъу фэдизэу стхьаӏумэ къыридзагъэп. Адыгабзэкӏэ сэ слъэгъурэм пэпчъ садэгущыӏэ шъхьаем зым адыгабзэ ышӏэрэп, арыба урысыбзэр урысыбзэр урысыбзэкӏэ къыздэгущыӏэ сыдэу ащтэу гу гу гупсэфыныгъэ щыгъотыгъэп. Сыгу къео джа фэдэ адыгабзэр зэхэсымыхэу, адыгабзэр рымыгущыӏахэ хъумэ, сыд пае ущыукӏытэта адыгабзэм? Сыд пае зэбгъэӏылъэкӏыншъы фэшъхьафыбзэ сыд пае урыгущыӏэн фая? Ащ афэдэ хъумэ нахьышӏу, нахьышӏу хъу цӏыфым къыщэхъу. Е моднэ уиныдэлъфыбз ары уахътэм диштэрэр, уиныдэлъфыбз ары моднэри. Кӏыб кӏыфэбгъэзэщтыр сыд пае ныдэлъфыбзэ? Анахь ӏэшӏуи анахь дэгъуи щыӏэп. Нтӏэ. Адыгэ Эркан Ары зэрэслъытэрэр. Кадыкуейхэ Эркан Озтюрк фи пщыхьэщхьэфо итхащ, Адыгэбзэр дгъэпсэумэ, дыпсэунщ. Тхьэм фигъэпсэу. Пэжщ. Тэрэз, тэрэз. Нтӏэ, Ларисэ, абы щыгъуэ. Адыгабзэм тегъэпсэу, адыгабзэм тегъэпсэу, тэри адыгабзэр тэгъэпсэу. Пэжщ. Зэрэгъэпсэу тӏуми. Арышъ, Ара. Дэ дгъэпсэумэ, тыпсэ зэхэтӏыгъ псэунщ. адыгабзэмрэ тэрэ. Аращ. Нтӏэ, абы щыгъуэ зы уси къытхуеджэтэмэ ди гуапэт, Ларисэ. Дэгъу. Зы тхылъыр. Мощтэу адыгабзэм фэгъэхьыгъэп, ар ау усэхэр прозэм итэуи стхэу ащтэу къыхэкӏыгъ. Арышъ, адыгабзэкӏэ къедэӏумэ сшӏоигъуагъ. Хьакум жъоку тӏэкӏоу къинэжьыгъэр зэхэзгъэкӏухьи, пхъэ гъугъэ заулэ пэслъхьагъ, апэ макӏэу. Гъэмэфэ шыблэ тхьагъэпцӏым ехьщырэу мэкъэ шъабэ къэӏугъ, етӏанэ къэбырсырэу фежьагъ. Ымакъэ зэблихъуи, ныо цӏэцӏэрылэу, сыдигъокӏи зыгори зыфимыкъухэу, зыгори зыгу темыфахэрэм фэдэу къэхъугъ. Бгъэӏэсэни плъэкӏырэп. Зыгорэ епшӏэнэу узфежьэрэм нахь ӏэлы мэхъу пшӏошӏы. Машӏори цӏыфым фэд. Къызэкӏэблэ, маблэ, мэкӏосэжьы. Джащ фэд цӏыфым игъашӏи. Ау машӏом сыдигъуи фабэ къыпэкӏмэ, цӏыф пстэуми ар къатырэп, гукъао, ау сыд пшӏэщтыр? Цӏыф пэпчъ дунаир зэпыригъэзэнэу къэхъурэп ныӏа? Цӏыфмэ ягъэшӏэ тхылъ къыдэнэжьыщтхэр зырызых. Ари тэрэзынкӏи хъун, зытефэхэрэр зэкӏэ зызщымыгъупшэхэкӏэ. Мэшӏо тхъуабзэм джыри пхъэ тӏэкӏу пэсэлъхьэ, фабэм нэгур къесты, ау тхъагъо, гохьы. Зэпэжъыухэу жъоку джэгулэхэр пхъэмэ ачӏэплъых. Моущтэу бэрэ сыщысыныгъи, ау сиӏофмэ ауж сехьэ. Упсэу, Тхьэ зыпхуэхъу. Адыгэхэм афэгъэхьыгъэу усэ заулэ стхыгъэ. Адыгэм сыд инеущыр ыцӏэр? Адыгэ лъэпкъым сыд инеущыр? Сыд фэдэ нэпкъа апэу зэкӏущтыр? Непэ тӏапызрэм тефа уасэ? Неущы хэзрэм гур егъэкӏуасэ. Уахътэм ыукъорэ хабзэр бэдэд. Ятэрэ ыкъорэ бжъэр зэдаӏэт. Нахьыжъым ичӏыпӏэ фэшъуашэу рамыт. Унэм къызихьэкӏэ нахьыкӏэм шъхьащыт. Шъошэ лъэгъупхъэр ижъырэ саугъэт. Непэ джэнапхъэр щизэу къэгъот. Ныбжьыкӏэ жабзэр гъогу хъонапс. Тыдэ ухъужьра адыгэ хабз? Адыгэ лъэпкъым сыд инеущыр? Сыд фэдэ нэпкъа апэу зэкӏущтыр? Адыгэ лъэпкъым къырыкӏощтым сигъэгумэкӏэу мы усэр стхыгъагъэ. Упсэу. Джыри зы усэ сыкъеджэмэ сшӏоигъу. Мыр хьарыфылъыцӏэр Симонишвили Пӏакӏо ытхыгъэу адыгабзэкӏэ зэздзэкӏыгъ. Фэшъхьаф лъэпкъым щыщ усакӏо сыдэущтэу ылъэгъура ыбзэ ихьарыф хьарыфылъ арыба? Хьарыфылъ. Фэшъхьафэу сшӏэтырэ гъожь мэлэӏичхэр огум къыщынэщтых зышъхьэ ӏэтыгъэ шӏу алъэгъурэу. Пшӏампӏэм щэгъух шъоф къэгъагъэхэр, нэпцӏ насыпым икӏэрыкӏэу ӏуигъэкощыкӏыгъ уахътэр. Ыкӏи ошъогу кузэкӏэтым къыщыущыщтыр нэмыкӏ. Къакӏорэп узнэсыгъэ къэмэ чъыӏэм, Мыщ щыджэхьнам, ущысыухъумэн сымылъэкӏ, Мыщ дэхэныгъэр, гъын нэпс къетэкъох. Джаущтэу елъэгъу хьарыфылъэр мы усакӏом. Дахэ. Джары. Упсэу. Ди зэманыр нэхъ кӏэщӏ мэхъу, ди нэтыным и кӏэм деж нос, ди жагъуэщи, куэд, упщӏэ куэд сиӏэт, ауэ ди жагъуэщи ар тхуэзэфӏэщӏынум апхуэдэу ди жагъуэщ. Адэкӏэ деплъмэ, уэ конференцием ухэтащ, хамэ къэралхэм зэхуа конференциехэм щыщ ухэтащи, абым теухуауэ зыгуэрэ къыджытӏэмэ ди гуапэт. Ары, конференцие заулэхэмэ сахэлэжьагъ. Швецием щыӏагъ илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ конференциеу лъэпкъ кӏэныгъэхэм афэгъэхьыгъэм. Лъэпкъхэмэ якультурэ, ятарихъ, ябзэ къызэраухъумэщтым фэгъэхьыгъэу. Мыщ тыщыӏэу цӏыф гъэшӏэгъоныбэмэ таӏукӏэгъагъ, джаущтэу ООН-м щыщэу джа лъэпкъ кӏэныгъэхэм афэгъэхьыгъэ ӏофшӏакӏоми тыӏукӏэгъагъ, адыгэ лъэпкъым, адыгэ кӏэныгъ, адыгэ лъэпкъым иӏэ кӏэныгъэхэм афэгъэхьыгъэу тыдэгущыӏэгъагъ, тэ тишӏошӏхэр етӏогъагъэх, зэпхыныгъэ тытиӏ ащ. Ащ фэшъхьафэу итӏани ежь Иорданием щырекӏокӏыгъагъэ Хъурцэ адыгэ апэрэ конференцием, форумым тыхэлэжьэгъагъ. Адыгабзэкӏэ зэздзэкӏыгъэ тхылъэу мы Джакомо Понти зыфиӏорэр сакъыфеджэгъагъ адыгэхэу ащ щыӏэхэм. Игъоу шъулъэгъумэ, зы пычыгъо сыкъеджэн, мыщ щыщэу шӏогъэшӏэгъон. Нтӏэ, къытхуеджэт. Къокӏых тэри адыгэ культурэм игупчэ гъэ къэс гъэм зы гъэм зы илъэсым заулэрэ щырекӏокӏы, ау шӏокӏ имыӏэу гъэм ыкӏэм шӏэныгъэ ушэтын конференц зэфэхьысыжьэу щыретэгъэкӏокӏы. Мары къэблэгъэ уахътэми мы мазэм ыкӏэм адыгабзэм адыгэ фэгъэхьыгъэу конференц щыӏэщт, Тбылыс щедгъэкӏокӏыщт, адыгэ культурэм игупчэ ригъэкӏокӏыщт. Ар зыфэгъэхьыгъэр зэлъашӏэрэ адыгэ шӏэныгъэлэжьэу Иуанэкъо Нурбый ишӏэжь фэгъэхьыгъэу ары. Хэлэжьэнхэу цӏыфхэм зэтэгъэхьазыры мыщ фэгъэхьыгъэу. Джары. Итӏани къэсӏонэу сыфай, гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏым джаущтэу зумымкӏэ, зум амалымкӏэ тызэӏукӏэн, адыгабзэм фэгъэхьыгъэу зэхахьэ редгъэкӏокӏыщт мы мэфитӏукӏэ. Фаехэр зэкӏэ къыхэхьан, къеблэгъэн, къедэӏунхэ алъэкӏыщт. Адыгабзэм джыдэдэм изытет тырыгущыӏэщт. Мы тхылъыр згъэхьазырырэр къэзгъэлъэгъощт. Инэкӏубгъохэр арба. Цӏыфхэм шӏошӏ горэхэр яӏэмэ, къыраӏуалӏэмэ лъэшэу сигопэщт, сыда пӏомэ цӏыфхэм апай зыкӏэтшӏырэр ахэм афэгъэхьыгъэщт. Ахэмэ ягухэлъхэр, ягупшысэхэр къыраӏуалӏэмэ лъэшэу сигопэщт. Ары. Мы зэздзэкӏыгъэ тхылъым щыщэу зы пычыгъо сыкъеджэн адыгабзэкӏэ. Фӏы дыдэ хъунт. Ауэ мы жыпӏам, Zoom конференцием жыпӏам и ссылкэр, и линкыр къытӏэрыхьэтэмэ, цӏыхухэр нэхъ еплъыным Ары, щыӏэщт, ары, щыӏэщт. Ищӏагъэм Ары, тетхэжыжын. Тхьаумафэм ехъулӏэу щыӏэщт сэ синэкӏубгъо, Facebook нэкӏубгъом къизгъэхьан, фаер къыхэхьан, еплъын алъэкӏыщт. Хъарзынэ. Мы Ютубымкӏэ каналэу ары каналэу сыздэлажьэрэри ащ пае сыкъытегущыӏэщт. Мыр зэбгырыгъэкӏынымкӏэ, зегъэушъомбгъугъэнымкӏэ шӏошӏэу сиӏэхэр къэсӏощтых. Ежь цӏыфхэри къыхэлажьэу яеплъыкӏэ къыраӏуалӏэмэ лъэшэу дэгъу хъущт. Сыда пӏомэ мыр зэкӏэми тызэдытиӏоф, адыгабзэр зэдгъэшӏэнэу, адыгабзэр зэкӏэмэ алъыӏэсышъунэу ары. Адыгабзэр зэбгъэшӏэнэу зэкӏэм алъыӏэсырэ къэралыгъо зэфэшъхьафхэм тарысэу, ау зы чӏыпӏэм тыщызэрэугъоигъуаба интернетым зы Ютуб нэкӏубгъом тыщызэрэугъоигъэу фаер ихьащтэу лъэгапӏэ иӏэнэу сыфай мы Ютуб каналым. Хъарзынэ сэтыт. Ишӏуагъэ къэкӏонэу, джары. Тэмам. Дэгъу. Нтӏэ, абы щыгъуэ Уахътэ тиӏэмэ, тхылъым щыщ. Нтӏэ, нтӏэ. Иужьым, абы иужьым Тхьэм жиӏэмэ, зы упщӏэ сиӏэси, абы деухынщ Тхьэм жиӏэм деунэтынщ. Ауэ уи цӏэм къытхуеджэтмэ ди гуапэт. Зэрэнэшхъэйрэм ипсалъэ, мылъкупсэп, псэ гъомылэ лъэӏу, мы цӏыфыр джаущтэу мэгущыӏа? Щыгъыным ыгъэпахэрэп итеплъи, мы цӏыфыр джаущтэу мэгущыӏа ныӏэп, ау джаущтэу къэгущыӏэ хъумэ, жъоркъ хэчъэу игущыӏэ чъэр тыдыкӏи щытыр чӏеухъумэ, ылъэгъурэр джы ӏэныгъэ, тыгъуаси, непи къатеӏухьэ, ригъэшӏырэ гущыӏэшӏур игъо. Сыдэущтэу зишӏыра, сыд зыфаер? Зэрищыкӏагъэр джары къеӏо. Зэ къэтэжъугъашӏ шъыу, хэт ар? Къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ, усакӏо. Мы цӏыфым джаущтэуи къызкӏ. Мыр поэмэм иежьапӏ, ипэубл. Зэрэпоэмэу цӏыфхэр етӏанэ еджэхэмэ еджэшъущтых, ашӏогъэшӏэгъон хъумэ. Уахътэм диштэрэ поэм упчӏэу къыщыӏатыгъэхэр. Нтӏэ, зы упщӏэ упщӏитӏ сиӏэт. Зыр мы къэкӏуэну илъэсхэм сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ? Къыджепӏатэмэ ди гуапэт, Ларисэ. Дэгъу. Къызэрэсӏуагъэу, къызэрэсӏуагъэу, джыдэдэм сыдэлэжьэн къэкӏорэ уахътэм мы адыгабзэм фэшъхьафэу уахътэ тӏэкӏу къыхэкӏымэ сыдэлэжьэнэу сэгъэнафэ мы антологие. Адыгэхэм апае атхыгъэу Хъурцэм щыӏэхэр, поэмэхэр, усэхэр зэкӏэ зэхэугъоягъэу, пэубли иӏэу адыгабзэкӏэ зэдзэкӏыжьыгъэу джащтэу згъэпсымэ сыфай, сыда пӏомэ къэтыугъоигъэр бэ, гъэшӏэгъонэу хэтыр бэ. Арышъ, джыдэдэм литературэм, поэзием ылъэныкъокӏэ тизэпхыныгъэхэр кӏэжьынэу регъажьэ. Тӏэкӏу тызэпычыгъэу щытыгъ. Гущыӏэм пае гъунэгъу шъолъырым щытхэхэрэм апае усэу сыда зытетхыхьахэрэр, сыдэущтэу дунаир алъэгъура, сыда къыраӏотыкӏырэр яусэхэмкӏэ. Ахэр гъэшӏэгъонхэба зэкӏэ. Арышъ, нахь зэпхыныгъэ тиӏэным пае мы тхылъыр згъэпсынэу сыфай. Тиадыгэ еджакӏо ышӏэн фае, арыба? Мыкӏэ хъурцэхэмэ атхыгъэ поэмэхэм сыдэущтэу адыгэр къыщыгъэлъэгъуагъа, сыдэущтэу тидунэе еплъыкӏэ, тидунэе зэхашӏэ сыдэущтэу ежьхэм алъэгъущтыгъа. Ар зы. Етӏанэ адыгабзэмкӏэ, адыгабзэм ютуб каналым нахь сыпылъынэу сыфай, сшӏынэу сызыфаер зэкӏэ бэ, загъорэ ӏэпыӏэгъу сищыкӏагъэу мэхъу, загъорэ амал икъурэп, арыба, загъорэ уахътэ. Арышъ, мыщ нахь усовершенствовать нахь зэрызгъэ нахь нахьышӏу зэрэсшӏытым, нахь зэрызгъэдэгъущтым сыпылъынэу сыфай. Цӏыф пэпчъ сыд сыд ипшъэрылъыр аба щыӏэныгъэм? Ежь-ежьырэу нахь дэгъоу зызэришӏыщтыр, нахь дэгъоу зэригъэпсыщтыр ары, арыба ежь цӏыфым зэрэзэхэтыр ищыӏэныгъэ. Джащ фэдэу бзэми удэлэжьэн, бзэм зебгъэушъомбгъун, убзэ упылъын фае, упылъынэу ащ уфеджагъэмэ аба. Арышъ, тыбзэ анахьышӏоу, анахь псынкӏэу тилъэпкъэгъухэм зэраӏэкӏэдгъэхьатым тыпылъын фае. Ащкӏэ фэшъхьаф лъэпкъхэм ашӏагъэр, лъэгапӏэу зынэсыгъэхэр, амалэу агъэфедагъэхэр о убзи епхьылӏэн зыгорэщтэу къекӏумэ, къекӏумэ бгъэфедэщт, къемыкӏуми нахь шӏу горэ къыхэпхын, убзэ лъыбгъэкӏотэн фае. Арышъ, бзэм сыпылъынэу сэгъэнафэ, литературэм, поэзием сыпылъынэу сэгъэнафэ, джары. Упсэу, Ларисэ. Ларисэ, лэжьыгъэ дахэ бощӏ, аращи, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу жыдӏэнс, адыгэбзэм теухуауэ богъэлъапӏэру мо нэтынхэр Ютубым къыболъхьэри, ари фӏы дыдэщ, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Адыки тхылъхэр ӏэщӏагъэр зэрыпщӏыным щхьэкӏэ ари ари уасэ иӏэм, пэжу ухуеймэ. Ар ди культурэм, ар ди тхыдэм хэтщи, ари гъэщӏэгъуэну доплъ. Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Мо икэм деж Ларисэ жытӏэтэмэ, ну, ди нэтынхэм еплъам, еплъахэм ныщхьэбэ зэхуэзауэ зыгуэр жыпӏэнумэ, хуит узощӏ. Нарт апэрэмкӏэ тхьауегъэпсэу къыосэӏо, непэрэ пчыхьэм мыщтэу сыкъызэребгъэблэгъагъэмкӏэ, мыфэдэ амал къызэрэсэптыгъэмкӏэ, сыгу илъыр къэсӏонэу, сиеплъыкӏэ сишӏошӏхэмкӏэ цӏыфмэ садэгощэнэу. Къытэплъыгъэхэми лъэшэу тхьауегъэпсэу ясэӏо, шӏогъэшӏэгъон хэлъэу къызэрэдэӏуагъэхэр, упчӏэхэр къатыгъэх, шӏуфэс фабэхэр къысфырагъэхьыгъэх. Сэри джащ фэдэ къабзэу сыгу къышъуфэгъэзагъ. Шӏуфэс фабэ зэкӏэми къышъосэхы, тхьашъуегъэпсэу, непэ уахътэ къыхэжъугъэкӏи шъукъызэредэӏугъэмкӏэ. Къэсӏонэу сыфай, тиныдэлъфыбзэ имафэ къэблагъэ. Тиныдэлъфыбзэ имэфэкӏ маф. Арышъ, непэ цӏыф пэпчъ, адыгэ пэпчъ тэ тшӏэрэр тэжъугъашӏэ. Апэрэмкӏэ тыбзэ тырыжъугъэгущыӏ, тыбзэ зэӏэтэшъумыгъэлъэкӏ, тыбзэ бзэр ным фэд, арба? Уянэ бгъэпцӏэщтэп ныӏа, уянэ ӏумпэм пшӏыщтэп ныӏа, джа фэд бзэри. Къыпхэлъ, упсэ хэтӏагъ, упсэ узэхэлъ. Тыбзэ тырыжъугъэгущыӏ, тыбзэ тэжъугъэгъэлъапӏэ. Шъхьэкӏафэ фэтэжъугъэшӏ. Уи макъри, си макъри уи Итӏанэ макъ. ежьри шъхьэкӏафэ къытфишӏ. Джаӏэт иджы. Джа иджыри. Тхьашъуегъэпсэу зэкӏэми, тхьашъуегъэпсэух. Тхьэр арэзы къыпхуэхъу, Ларисэ, ӏейуэ си гуапэ хъуа, ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏам хуэдэу тӏэкӏуи удгъэгува, сыхьэтхэр зэщхьми, тӏэкӏу уи дек нэхъ гувауэ щытщи, зэман зэрыуиӏам хуэдэу ари ди гуапэщ, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Лэжьыгъэ дахэхэм псори доплъри, ари фэеплъу хьэлэмэту доплъри, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу жытӏэнщ иджыри зэ. Упсэу. Херкэ тхьэмджэмэ херкэ зэхуэзэнс тхьэмджэмэ уи ӏэщӏагъэ дахэхэми деплъыжынс илъэс къакӏуэхэми тхылъ къэдыгъэп, яни деплъмэ уи нэтынхэми псори тхьэмджэмэ ар фэеплъу деплъынщ. Тхьэр арэзы къыпхуэхъу иджыри зэ жыдоӏэж. Упсэу, Ларисэ. Тхьашъуегъэпсэу, тхьашъуегъэпсэу, шъо шъопсэу. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм иджыри зэ сэлам фыдохыж а псоми къэфтхахэм дымылъэгъуами къытхуагъэгъу. Адкэ деплъын Марзета Чихачева, Осман да, Демир Ток, Джэчымшуг Къадир, хэт Амира Бука, Хьэбиб Щэн, Дениз Коркмаз, Эркан Озтурк, Руслан Благъэв, Благъэв, Благозов, къысхуэгъу, седжэфӏым тӏэкӏу Хьэдриет, Хьудаят, Хидаят къысхуэгъу, Адкэ Орхан Кая, Озгун Аджар, Янал Агуэ псоми, псоми сэлам фызохыжхэ. Зэман ди нэтыным мом хуэдэу ныщхьэбэ доух. Ди хьэщӏэ лъапӏэм упсэу жытӏэнщ, ӏэщӏагъэ дахэ зэрищӏым щхьэкӏэ. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ ущыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт, узыншэу фыщыт.